Amigos, mira, quise hacerles un video con estos pájaros. Se llaman pájaros negros, no sé si los logran ver. No sé, mira, ahí están volando. Ahí están en la cerca. Hay personas que lo conocen y otras no, por supuesto. Se llaman pájaros negros. Se habitan mucho en los potreros. En los potreros. ¿Ves? Mira.